Hello viewers, once again apna sob ke moi laga channel ke welcome kura janai di ase. Aji laga video te Bihar election result laga latest update ani di ase. Etia result hoile complete hua nai, finalize hua nai. Hoile bi etia dikhai hisab te NDA government hi ahi ja nisna dikhi pai ase. Viewers, election laga age te moi laga comment section te bi Mahagathbandhan Alliance ke support kuri kena bishi comments kurise. Hoile bi upai nai, aji laga news hisab te NDA government hi ahabo nisna dikhi pai ase, aro ahi ja hisab bi ase. Kile koile etia BJP khan pra 90 something tu hoile win hua nisna lagi pai ase. JDU khan pra 70 something win hua nisna lagi pai ase. Aro Mahagathbandhan laga alliance RJD tu hoile 30 something hi pabo nisna lagi pai ase. Previous election te Bihar te RJD party khan pra largest seat winning hua thakise. Hoile bi this time 30 something hi nisnai pabole ase. Aro Congress tu hoile 60 something seat te contest kura ase. Hoile bi winning tu hoile single digits, four or five nisnai win hobo nisna dikhi pai ase. Aro ekta tu hoile Jan Suraaj Party. Jan Suraaj Party ke bishi hope thakise. Kile koile youth khan unemployment opor te bishi awaz utha thakise. To etu laga opor te Jan Suraaj Party khan pra youth khan ke emphasize kuri kena this time election campaign aro contest kura tu etu thakise. Jan Suraaj Party khan pra 128 something seats te contest kura thakise. Hoile bi ekta te bi leading nohoa huni pai ase. Aro winning bi nohobo nisna lagi pai ase. Aro ekta tu hoile Muslim community te bi NDA khan pra bishi pa huni pai ase. Previous year te Muslim khan pra tu hoile RJD nohole Mahagathbandhan Alliance ke vote kuri thakise. Hoile bi this time tu hoile even Muslim community thaka jaga te bi tu hoile BJP nohole JDU khan he bishi olai kena thaka huni pai ase. Moi laga comment section te Mahagathbandhan Alliance ke support kuri kena thaka manu khan mon chutu nohobo lage. Election time ase, manu laga mon chinibole bishi tan ase election time te. Poisa tu khabo, vote tu kun ke dibo najane, nohole kotha tu ekta side te kobo, vote tu kun ke dibo najane. Etu nisnai Bihar te bi happen hoise naki? Kile koile election laga age te Bihar laga situation saise koile to Mahagathbandhan government ahibo nisnai thakise. But etia result dikhai hisab te NDA ahi jabo nisna ase. Etia kile NDA pra dangor swipe tu hoile maribole pari ase? Last years pra bi this time bi bishi seat tu hoile jita dikhi pai ase. Etu tu kile ase koile to moi laga bhabana hisab te seat sharing tu hoile thik thakise. Seat sharing thik thakise, unity thakise, ekjon ekjon laga kotha manise, enaka thaka pra etia NDA alliance khan pra para dikhi pai ase. On the other hand, Mahagathbandhan te kinaka thakise? Seat sharing thaka nai. Seat sharing te chucha chuchi kurise. Aro ekjon ekjon ke mon bia pa bishi thakise. Aro unity thaka nai. Etu ekta ase de. Election te alliance bonaise koile to thik bonabo lage. Seat sharing bi eki lor kuribo lage. Aro ekjon ekjon ke unite kuri kena ekta party pra ki koi, ekta party pra hunibo lage. Enaka thakile tu hoile alliance bona tu etu matlab ase na. To Bihar te this time Mahagathbandhan alliance khan major te mon tu alag alag thakise. Tahan tu alliance ase hoile bi even seat sharing bi tu hoile eki lor te buhi kena seat share kura dikha nai. Mahagathbandhan te largest seat te contest kura tu hoile RJD khan thakise. Hoile bi RJD khan 30 plus nisnai pabole ase. Aro Congress pra 60 something te contest kurise, to single digit four or five nisnai pabole ase. Etia mon sob pra bi jani thakibo, Mahagathbandhan laga alliance te ki komjor thakise. Enaka hua pra this time laga election te taikhan hara dikhi pai ase. On the other hand, NDA khan tu hoile well plan thakise, ekjon ekjon ke madad baji kurise, ekjon ekjon ke unite thakise, ekjon ekjon laga kotha manise, enaka hua pra NDA tu hoile ekdam dangor landslide pra this time laga Bihar election bi jita dikhi pai ase. Etia Bihar election laga opor te eni mohan social media te dikha tu hoile EVM pra kinaka vote chor kuribo paribo, EVM kinaka manipulate kuri ase, etu bi moikhan kunuba video te dikhise de. Enaka exact tu happen nohobo pare, aru enaka happen hoa pra jiti ase niki? Kobo gole, Bihar laga kotha khan moikhan huna hisab te tu hoile, this time tu Mahagathbandhan government ahibo, aru Jan Suraaj party ke bi bishi juntu hoile support kura thakise, hoile bi ulta NDA government pra ekdam dangor landslide pra this time jita huni pai ase. Na, this time laga voting te maiki khan he bishi turn out kura thakise, aru moi previous video te bi koi kena ase, maiki khan tu hoile etia koa nisna NDA government pra foslai kena convince kuri dia thakise. Kile koile election conduct nohoa age te 10,000 each tu hoile 144 crore maiki khan ke dia thakise. Aru etu nisna he this time laga election te maiki khan he bishi turn out hua thakise. 70 something percent tu hoile maiki khan thakise, aru mota khan turn out tu hoile 61 something he thakise. Eneka hoa pra maiki khan prai Nitish Kumar government ke bishi vote kuri dise niki? Eneka hoa prai dangor landslide pra NDA government Nitish Kumar he tu hoile ahai ase. Viewers, aji laga video te apna khan sob pra rukhi kena thaka nisna Bihar election laga result opor te update kuri di ase. Etia koa nisna result hoile finalize hua nai. Kali morning moi update kuri dibo. NDA khan exactly kiman paise, nohole Mahagathbandhan khan pra exactly kiman paise, kali pabole ase. Etia halfway te ase. Etu pra moi exactly figures tu apna khan ke kobo para nai. Hoile bi dikhai hisab te etia NDA khan pra bishi pai kena ase. Aro NDA khan majo te BJP tu hoile largest single party seat winning hobole chance ase. Etu pra aji laga video te short te Bihar election laga result so far moi kinaka dikhi ase, apna khan ke janai di ase. Thank you everyone for watching my video.